Incwadi kaLuka ngamashumi amabili anesithathu. Luka 23. Bambe nje endaweni encikanana nje uverse 11. Kusihloko esithi uYesu phambi koPilato noHerode. Abantu ke abaphethe iBhayibheli efana nalena nyambu 795. Kwezi Bhayibheli ke ezangoku. Ifundeka ngohlobo. uHerode ke kwanempi yakhe wamenza into engento wadlala ngayo. Ewe mongameli. Wamthi wambu ngengubo aqaqambileyo. Wamthumela kuPilato. Nkosi ke hlale ezulwini mayisikelele ukufundwa nje kwale ndawana. Ngoku ukuthi kube mnaphakade. Inkundla kaHerode. Inkundla esikuyo. Inkundla yesine. Inkonyana yohlanga incumile. Ijongene naba bantu bathethe into engapheliyo. Awu. Ngoba impawu zenkosi uziphethe ngomzimba. Siphinkundla zizawuthi ikhoti bakuthiwa ikubizwa kwayo iSanhedrin. Hamba ngalondlela. Hamba ngalondlela. Silapho kwesihlobo. Athi befundisi eSanhedrin. Kulapho ke ihulumeni abantu abanezitulo ezigorgeous ngokwale mina namhlanje. Abahlala khona naxa kuxoxwa amatyala. Lixesha lePasika. Lixesha futhi ekufuneka into yokubana kubekho umuntu ofayo. Xa bendiza kuyizoba ke iSanhedrin bendiza kuthi ngokweli xesha siphila kulo yile palamente esikuyo. Kulapho kukhona i-ANC, kukho i-EFF, kukho i-DA, zonke zihleli apha. Aba bantu njengoba behleli kule ndawo bonke abavani. Kodwa ngale mina namhlanje funeka bevele. Funeka bevele ngoba kaloku khona into funeka efile. Kangathi ungava umama esentlungwini esithi inkosi sihlangene kulo yindlu. Kule nkundla ke kaHerode. OHerode basihleka. Fanele khohla ke leyo yakwaHerode. Fanele iqulathe izinto ezintathu yakwaHerode. Fanele iqulathe umona. Fanele iqulathe uqhubu. Fanele iqulathe inkohlakalo. Ewe mme. Silapha ke ngoku. Silapha ke ngoku. Xa sizamkhumbula. Nalo Herode ndizawuthetha ngaye ngoku. Ndakhe nditsho nje ndithi ukhona uHerode the greatest. Ukhona uHerode Agrippa. The second. Ewe uAgrippa. Lo ndizawuthetha ngaye nguHerode Antipas. Inkulu le family. uYesu Kristu ngowaseGalili. Futhi uPilato ukuba kuyamazi uYesu Kristu ngowaseGalili. Futhi eGalili apho uphethe ubukumkani uphethe uHerode. Kula Herode wathi esaphethe ubukumkani. Ayihulunele yaziwayo wevuka ukuthi uzawuzalwa. Yazamnyana. Wathumela izazi.
wathumela izazi ukuba maziye apho uYesu azalelwe khona. Ewe. Zasetyenziswa apho izazi baba ziphumeke indlela. Kulo Herode lula. uHerode sangambona uYesu. Herode sangambona uYesu. Hayi me. Anasa amaxhego kasasa. Nokayafa abamanyazini. Bambhidile babhidwe yini? Babhidwe kumazi uYesu. Awu madoda. Babhidwe into abana baguquke ngoku sebebadala. Ngoba bafuna ukuguquka kumuntu ozalizo. Manje usasunjalo nje. Njengoba ngoku elapha kwaHerode. uPilato umthumela ngoba esazi into okubana mose uYesu noko ukhona ubudlelwane bani. Noko xa ndimthumela apha kuHerode noko mhlawumbi ke ngenxa yencwadi ibhalwe ngunkosikazi lizawuzaliseka into okubana lo mntu lo akanajani. uHerode funeka efumene ukuthi uYesu Kristu akanajani. wabuHerode lento ethi kudala ndifuna ukumbona ngemva. Dala